Assalawma áleykum, doslar. Búgin sizler menen birge men, Dáwranbek Gamer. Doslar, men qayttım demey-aq qoyayın, endi mına Minecraft 0.15.0 qayttı, doslar. Usı Bagation oyındı tarttım, áytewir, eplep kirdi. Короче, sóytip men bir ne soǵıp atırman, doslar. Qala, shaǵın bir mınanday kishkentay qala, awıl или awıl. Короче, búgin usı meniń endi ómirimiz usı awılda ótedi. Mısalı, выживаниеlar túsiretin bolsaq, mısalı, bir ideyalar kelip qalsa, usı awılda boladı. Ne bolsa, bári usı awılda boladı. Zombi apokalipsis, jáne bir zat, bir zat, bir zat. Короче, mına eń shettegiden baslayın, doslar. Bul deytin bir, ne desek boladı, bir shaǵın lager ǵoy, doslar. Lager ma, ne ǵoy, короче. Bir маёвкаǵa keletuǵın jer ǵoy. Mına jaqta birew turadı, и маёвкаǵa kelgende ana jerde otıradı ǵoy. Solar keledi de, bizden búytip zakaz aladı. Búytip mına jerden zakaz aladı da. Sóytip ishke barıp aytadı mına jerde. Sosın mına jaqta pisiredi. Sóytip pisirgen tayın turmay ma, tayın turǵan, mısalı, tayın turıp awısıp qalǵan zatlar mına jaqqa холодильник boladı, soǵan salıp qoyadı, короче. Endi, так, всё, mında. И sosın bul jer tek маёвкаǵa barǵannan keyin shomılmasa qızıq bolmaytın shıǵar, doslar. И mına jerde dem alatuǵın jer, ar jaqta awqatlanatuǵın jerler bar, doslar. И mına jaqta shomılatın jer. Bidish. Короче, usınday. Творческийde soǵıp otırman men bul awıldı. Ele aldaǵı waqıtta soǵatın shıǵarman, qosatın shıǵarman bir zatlar, ideyam basıma bir ideyalar kelse, короче. Mınaw deytin ne, больница, doslar. Так, doslar, bul больница bul. Так, больницада, awırıwxana, emlewxana. Mına jerde medsestra otıradı, anday nelerdi jazıp alıp qalatın, ne ushın keldiń, qanday nemen keldiń dep, usı jerde otırıp jazıp qaladı. Mına jaqtaǵı neler, jańaǵı palatalar, doslar. Bul eki adamlıq palata. Mınaw kishkentay balalarǵa arnalǵan palata. Mınaw da тоже sonday. Oybay. Всё, mında. И sosın mına jaqta jáne bir palata bar, bir úlkenlew palata bul. Короче, mısalı, bópeler ne qılsa, bir ózi jata almaydı, sonıń ushın qasında maması da jatadı, sonday, короче. Usı jerde jatadı. И bizde tek bul emes, mına tóbesi shifer, doslar. Shiferdiń ishinde mınanday zat bar. Bunıń tóbesin ne qılatının ele bilmedim. Sklad pa, bir zat qılatın shıǵarman. Всё, shıǵayıq. И sosın, короче, mına ózimniń úyim mınaw, eń shettegi. Короче, mınaw ne bolatının túsinbedim, doslar. Merdiń úyi bola ma, ya birde bir usı awıldıń hákiminiń úyi bolsın, короче, mında. Usınday úy, короче, mına tóbesine minse boladı. Keshiresiz, doslar, sál tamaǵım awırıp atır. И mına jerde bir kotyollar qoyıp qoydım. Ne soǵatının bilmedim ishke. Toltıra almadım ishlerin. И mına jaqta da тоже sonday kotyollar qoyıp qoydım. И mına jerde tortlar, короче, úy esabı ǵoy, bir qımbat úy. И sosın mına jaqta policiya bólimshesi bar, doslar. Yaǵnıy qamaqxana. Bul kishkentay, ele úlken qılıp soǵaman, mınaw просто, mısalı, mınday jınayat qılǵan gezde gúmanlanadı ǵoy bir adamlardan, sol gezde qamap qoyatuǵın jer. Sol jerde soraw qılınadı. И sosın tawılǵannan keyin bulardı qoyıp jiberedi. И qalǵanın mına úlken qamaqxanaǵa aparıp qamaydı. Onı keyin soǵaman. Mınaw ne deseńizler, doslar, bul ne desem boladı-ay? Давайте bir Wi-Fi deyik, Wi-Fidiń kabeli ne? Mınaw óshirip jaǵatını. Всё, doslar, házirgi shaǵın awılımız usı. Ele mına jaqlarǵa qosılatın shıǵar, jańa úlken qamaqxana qosıladı, и ferma. Kóp zat qosılıwı kerek negizi. Biziń awılda tórt golem bar eken, doslar. Biziń awılda. Так, короче, usı meniń awılım. Endi 0.15.0 de waqıyalar túsirip turamız. Usı nede. Doslar, men taptım ne soǵatınımdı, shaǵın bir mal qora soǵaman, mal qora. Так, mınday polublok alamız. Mal qoranı qayǵa soǵamız, doslar? Mal qoranı biz kishkentay, onday úlken emes, sál kishkentaylaw etip soǵıw kerek. Всё, mında, doslar, bizdiń mal qoramız tayın. Так, mushroom. Ne, doslar? Ne, usı ulıwma tawılmaytın mallardıń biri usı. Ne, doslar? А так, norm. Bizde endi mal qora payda boldı awılımızda, shaǵın kishkene ferma, kishkentay. Tórt mal baǵatın ferma. А так, norm negizi. Awılımız keńeyip atır, bunı qorshawdı aytsayshı endi. Так, endi ne soǵamız? Endi, doslar, kommentariya jazıp ketiń, ne soǵatınımızdı. Bul awılda kafe soqsa boladı negizi. Jaqsı, onı keyingi bólimlerge tayarlap soǵıp, keyin bir tal obzor qılıp ketemen. Давайте onda biz videonı tamamlayıq.